do krawy i całej ludzkości nauczyłeś. Prowadziłeś przez potoki łez i krwi do rany. Prowadziłeś za chłosą ojczyźnie zakochany. Serce cię bogamy, pozdrasz miły. Przechodź nam w walce i dodawaj siły. Smutno było w Polsce, rządzi nami wróg. Nad niedolą naszą zlitował się Bóg. Zesłał nam marszałka, dzielny wodzem był. Walczył za ojczyznę, wrogów naszych bił. Do chwały, powiódł polski lud. Cześć jego pamięci, cześć za wielki trud. Patronie nasz, czy ty mi dasz odcieną garść odwagi twej, sprzed lat, którą broniłeś nas? Polska nasza dzięki tobie stała się najodważniejszym krajem całego świata. I ja tę odwagę pragnę mieć, aby mógł Polskę bronić też. Gotów był oddać życie za naród, który był w potrzebie. Jest wielkim człowiekiem, o którym pamiętać musimy. Szacunkiem wielkiego darzymy. Wspominać o nim musimy. Dlatego dziś jego urodziny obchodzimy. Urodziny Józefa Piłsudskiego były obchodzone w II Rzeczpospolitej szczególnie uroczyście. W czasach PRL-u z wiadomych powodów był to temat tabu. Teraz tradycja ta za sprawą m.in. Związku Piłsudczyków znów jest kultywowana. Józef Piłsudski był tym, który przełamał wszystkie bariery, wiele trudności i potrafił wspólnie z innymi podjąć się wielkiego dzieła, które doprowadziło Polskę do niepodległości. Tutaj, na apelu, chcemy mu oddać cześć, oddać to, na co zasłużył od polskiego narodu. Podziękowanie za naszą wolność i niepodległość.